асын весь ваньмыз пыртэмын. То есть туала улонъя, туала куронъя, модаезъя, шуом ми, со будем так. Кызьы со юнматэмын асьме «Моя Удмуртиен», мон созэ вераны уг дӥсьтӥськы. Вот. А то, что вераськоды, тани дырыз воштэмын шуса ведь. Даже тани гожтэтъя юан пуктоно кулэ, тани та юанэз, кызьы шуод, дасяса, телерадиокомпания нимысьтыз юан пуктыса ответзэ басьтыны. Удмурт Кенеш нимысен но луоз. Ас нимысен но гожтоно луэ. А ещё одӥг чектонэ на. Тани асьмелэн республикамы журналистъёс туж трос, со ведь. Соос пӧлын кыӵе ке но конкурс ортчытыны уг луы-а, газетъя или радио пыра. Кызьы соос верасько, чебер гожъясько, ведь соос туж трос, туж трос. Именно со мед луоз удмурт кылъя, культурая и этносъя, кудӥз журналист быгатэ удмуртлыкмес чебергес возьматыны, чебергес ужало калыкез, лыдэ, это, кызьы данъяны шуод-а, мар, удмуртъёсты. Мон трос пол юалляй, малы со «Моя Удмуртия» но ГТРК удмурт передачаосты одӥг дыре сёто. Шуисько, мынам кылзэме потэ созэ но, тазэ но. Мынам но озьы ик, мон но висисько. Малы? А Москва милем уг сёт дыр. А ведь нырысь ведь озьы ӧй вал ук, нырысь ведь озьы ӧй вал ук. Али воштӥзы сое. Пожалуйста, табере всё. Всё, валай, тау, пожалуйста, пожалуйста. Кин ке учкоды, вералэ. Ирина Михайловна, пожалуйста. Мон верало Ижкарын сӥзем югдур пумысен. Ижкар луэ Совет Кенеш Удмуртъёслэн столицазы. Татчы быдэс удмурт шаерысь пукисько Ижевске. Мукет асьмелэн Башкириын но пумиталэ, Татарстанын но пумиталэ. Вашкала историез гажаны кулэ. И азьло кутэм постановлениосты быдэсъяны кулэ театр пумысен. Нырысь театр пумысен вераськон потӥз удмуртъёслэн съездазы 19-тӥ арын. Собере 23-тӥ арын Кузебай Герд «Гудыри» газет пыр вазиське вань удмурт калыклы, эшъёс, шуэ, быдэс бускель республикаосын ужало ни театрзы. Асьмелэн ку театр луоз? 36-тӥ арын тупатэмын проект. 1500. Ӧз пӧрмы. Кӧня ке вунэтӥзы. 1981-тӥ арысен опять паштэтыны кутскизы театр пумысен. Вералэ, пожалуйста, мар чектонды вань? Чектон. Театр пуктон пумысен люкамын 4000 подпись, со пыртэмын правительствое. Али таиз театр 90-тӥ арын кутэмын вал постановление, тае выльдыса, сётоно театр юного зрителя. А артистъёслы пуктоно выль театр. Таиз уг тырмы шуса верано-а, мар? Таиз али тани адӟиськоды, фойе тырме асьмелы. Тырме. Тырме фойе. Тырме. Артистъёс шуо, милем тырме, милем туж татын умой. 2000 зал интылы пуктэмды потэ ке. Так солэн вераськемез, сое ваньмыз тодо ини. Сое али именно туннэ или туказе театр пуктон пумысен кыл уг сулы, али сюлмаськыны кулэ театрлы инты кельтыны городэн шораз. Так, пожалуйста, всё, валамон, тау. Но, да, юанэз асьмеос даже нырысетӥ интые ум пуктэ, малы ке шуоно, удмурт театр али ик сылэ, солэн чеберлыкез вань. И асьмеосыз нокин но уз вала, что удмурт театр туннэ нуналлы уг тупа калык куремъя. Но вераськон азинтоно ке, мон сое тросгес верам карисько на, Аслам коллектив пумысен кыӵе ми югдурын интыяськемын, мар. Так, ужмес азинтыса, гажано эшъёс, мынам кыл сётэме потэ Сугатова Серафима Ильиничналы, кудӥз художественной кивалтӥсез луэ «Сактон» ансамбльлэн, Кукмор ёросысь, Татарстан Республикаысь. Серафима Ильинична, татчы, пожалуйста. Сизьым нылпиё анайлы. но вераме потэ Министерство культуры Удмуртилэн, Удмурт Кенешлы милемыз татчы ӧтемзы понна. Ми туж-туж гожъяськыса кутскиськом туннэ тӥлесьтыд вераськемдэс. Ми дорын ӧвӧл удмурт телевидение, ӧвӧл удмурт вещаниос, ми туж мӧзмиськом удмурт кыллэсь. Озьы ке но ми дышетскиськом удмурт кылэз, татарин бигер пушкын улӥськом ке но, милемыз пичиысен ик дышето удмурт кыллы, со милям анай кылмы. Бигерен, ӟучен, парен дышетскиськом ми школаын но удмурт кылмес. Клубын тыршиськом фольклорез юнматыны, ӧвӧл милям, шуом, проблема мар паласен, книгаос паласен, ӧвӧл милям книгаосмы, ӧвӧл милям, шуом, удмурт театрез пуктыны сцена вылэ, ӧвӧл милям сыӵе возможностьмы, шуод-а, мар-а ини. Ну, тыршиськом ми калык пушкысь, мар шедьтӥськом, соосты возьматыны фольклор вамен. Люкаськом гурт вылысь, ветлӥськом корка кузя. Милям чисто костюмъёсмы гурт вылысь люкамын, таосыз али вурим, тани выль со парни карыса. Вот милям сыӵе шедьтонмы вал Кукмор районысь удмуртъёслэн нимыныз, милемлы тросгес удмурт литература мед лэзёзы вал. То есть тӥляд подпискады мынэ-а со пумысен, уг-а? Подписка милям али удмурт литературалы кенеш сёто, дэс библиотекалы. Дэс библиотекалы, бюджетной уксёен, ну, да? Если тазьы гожтӥсько ке, дышетӥсьёс но, культура ужасьёс но, ваньмыз асьсэлэн коньдонэныз гожтӥсько. Издательство таӵе литератураен гинэ уг лу, трос кулэ милемлы тани, шуом, пьесаос пуктыны но, ужаны но кулэ литература, соос ӧвӧл. Серафима Ильинична, вералэ, пожалуйста, вань-а кыӵе ке шуг-секытъёс тани коллективен кивалтыса, репертуардэс азинтыны, шуом, кыӵе мар юрттэт кулэ удмурт элькунлэсь, Удмурт Кенешлы вазиськон, шуом, лэсьтыны? Милемлы тросгес кулэ, шуом, пумиськонъёс удмурт калыкен. То есть дорады мед лыктозы, мед лыктозы ми доры, ми туж мӧзмиськом удмурт кыллэсь. Арезлы одӥг пол, кык пол сяна уг вуо ми доры удмуртъёс. Вань ук тани тӥляд трос районады но ансамбльёсты, мед ветлозы ми доры, мед сётозы заявка, ми пумиталом шумпотыса. Ну, таӵе мылкыдлэн, конечно, финансовой люкетэз вань на, озьы ведь, кызьы та сюрес вылэ потонэз дасяны кулэ. Али югдур кылдэмын, тани вераськонэз азинтыса верам потэ. Котькуд школаосын али сётэмын автобусъёс, кудъёсыз нокызьы но чакламын ӧвӧл, кудъёсыз уг пырисько культура удысъёсы. Соослэн автобуссы, соослэн сюресъя мыно дышетӥсьёсы школалэн, а культура ужрадэз азинтыны со автобус уг ни яра, уг мыны, нокыӵе законэ уг пыриськы. Та югдур туж туннэ нуналлы яркыт кылдэмын быдэс республикаын, и валаськом сое, кызьы сое тупатыны, наверно, кыӵе ке но юан-веран пуктыны кулэ дыр сое, Серафима Ильинична. И куремдыя. Вералэ, пожалуйста, мынам вераме потэ, вот, Римма Николаевна, удмурт кивалтӥсьёслэн. Серафима Ильинична скромничать каре. Пожалуйста. Милям Татарстанын уж мынэ, соос туж кужмо ужало, туэ как никогда милям районамы как звание сётэмын, как народный звание, как группа, ой, как коллектив, как коллективлы звание сётэмын. Одӥгезлы коллектив, таиз «Сактон» коллектив. Со ачиз луэ художественный руководитель «Сактон» коллективлы, Серафима Ильинична. Милям удмурт калык туж ужась калык, котьма кезэ но ас кужмыныз шедьтоз, кароз. И вераме потэ соин но, милемлы ноку но отказать уг каро исполком но. Кивалтӥсьёс. Кивалтӥсьёс отказать ноку но уз каре. Лапти кулэ луиз соослы. Милям пуд кутском ини ми. Пудъёс кулэ луизы ке, милям руководитель управления культуры мынса ачиз соослы кут вайиз. Озьы-а, Сима? Вот. Тӥни сыӵе ужало соос. Но шонер вераз, что литератураез действительно уг тырмы. И мынам сое вераме потэ вал, азьло ми доры вуылозы вал, Уваровъёс но вуизы, концерт вӧзы, эшшо кыӵе ке но удмурт писательёс распространять карыса, удмурт культураез озьы ветлозы вал. Али со ӧвӧл. Тань «Айкай» лыктэ ми доры, единственный «Айкай», кудъёсыз ке клубе, фойее потыса, милемын ӵош экто, и вань калык сыӵе задор мылкыдын потэ эктыны, соослэн мусканчиоссы ик жаляса выро. Ми сое валаськом, концерт сётонэз капчи ӧвӧл, но озьы ке но соос ноку но милемлы отказать уг кары, до конца калык таласа, бокмытозь, быдэсак соос шӧдо милемын ӵош эктон. Вот со сыӵе но шумпото милям удмурт калыклы. Мынам вераме потэ ещё уждэс, верамдэс азинтыса, Фелисата Ильинична. Тани Татарстанын, Кукмор районын, Балтач районын улӥсь удмуртъёслэн проблемазы книгаосын кылдӥз ке но школаосын, 10 нылпилы кык книга, учебникзы луиз ке но удмурт кылъя. Соослэн одӥг но шуг-секыт юан кыл уз кылды, удмурт кылэз ум дышетэ шуыса. Вот мае дунъяны кулэ. Малы ке шуоно, вот кылдэм омырез гуртын аслэсьтыд родной кылдэ дышетыны, вот со али мур пыӵамын отын улӥсь удмуртъёслэн. Соин ик кылэм потэ вал тӥлесьтыд таӵе тани малпанъёстэс. Тау. Ну, ми витиськом мукет районысь но удмуртъёс, куноясь, ми доры. Таӵе обменный концертъёс лэсьтыны, шуом. Чтоб милям Татариын егеръёс пушкын улӥз ке но, удмурт кылмес милям ум эте. Немедленно эшком, что ми но удмуртъёс. И ещё то, что Татариын удмурт кыл туж мур дышето, мур выжыяськемын шуыса, мынам соин вераме потэ, милям Кукмор районамы куать школ, удмурт школ. Кытын ке директоръёс именно удмуртской национальности. Вот тӥни со тӥни туж бадӟым роль шудэ. Коть мар шуэ, бигер директор ветлоз-а удмуртъёс понна тросгес, или бигер пинал понна тросгес ветлоз-а? Уз, конечно. Озьы ик тани али гинэ, туэ гинэ кутскизы, навстречу идёт администрация, шуэме потэ, ноку но отказ уг сёто. Лельвиж школа, Лельвиж гурт, со на отшибе. Вообще, Балтач районын почти, тӥни, Пётр Павлович тодэ ни. Одӥг гурт кылемын, кругом бигер гуртъёс. И тӥни со тӥни Лельвиж школа, со передовой школа. Удмурт маръёс, пиналъёс ноку но уз вунэтэ удмурт кылзэс. И ещё плюс к этому, со гуртын кӧня пинал, 10, 12 пинал луиз ке, уже усьтэмын удмурт садик. Вот тӥни со тӥни туж бадӟым достижение милям районмы понна. Конечно, пинал тунсыко луэ. Лельвиж гуртазы туж трос нылпиос, соин удмуртъёс пӧлын Китай шуо гуртсэ. Мынам Татарстанэн кусып воземын сярысь, мынам вераме потэ тани али, Егор, ми туннэ «Айкай» театрмы туннэ 4 часэн ӵукна бертӥмы Казаньысь, толон вал бадӟым концертмы Казаньын, Государственной филармониын сцена вылаз, огъя люкам концертмы, нырысетӥ люкетсэ «Айкай» театрмы сётӥз бадӟым, быдэс удмурт программа, антракт бере концерт программа сётӥз Татарстанлэн государственной фольклор музыкая ансамбльзы. Быдэс зал тросак бигеръёс, удмуртъёс данъяськемын вал, сомында корреспондентъёс, туж сыӵе бадӟым праздник ортчиз. Туннэ тани 4 часэн ӵукна бертыса вуим на. Тау. Пожалуйста, кыӵе юан? Бигер директор школады, удмурт директор школады тодэ-а бигер кылэз? Ваньзэ тодо. Куинь кылэз тодӥськом. Вань, но. Бигер кылэз тодэ но. А вот тем более председатель, колхоз председатель же бигер, кызьы обращаться каре. Тани татэн пример мынам верам потэ, Татарстанын нырысетӥ калыкен вераськон кылзы бигер кыл луэ, кыкетӥ кыл луэ ӟуч кыл. Соя туж трос примеръёс вераны кулэ. Туннэ нуналлы асьме республикаын югдур сыӵе, что котькыӵе удмурт гуртэ мынӥд ке но, кыӵе ке но кык-куинь вамыш ортчид ни ке но, удмурт кыллэн кулэлыкез ыше. Магазинэ мыныса но, пересь удмурт кышномурт быгатэ ук ӟуч кылын вераськыны курадӟе ни. Тау. Так, вераме вань на ещё, так, дасям ини, пожалуйста. Так. Мон кури вал иворчотны. Пожалуйста. Так, Никитина Альберт Алексеевич. Асьмелэн, возьмалэ, мынам татын гожтэмын вань на, кинэ дасяны кыл сётыны. Давай. Сэре мон тӥледлы, пожалуйста, кыл сёто, кӧня ке. Так, пожалуйста, 5 минут. Никитина Валентина Германовна лыктэмын-а татчы? Тӥ луиськоды, мон утялтӥсько пистыя. Александрово гуртысь, Кез ёросысь, удмурт культурный центрын ужась художественной кивалтӥсез. Пожалуйста, тӥледлы кӧня ке кыл сётӥсько. Мон туж вакчи. Та мында, та быдӟа адямиос азьын нырысьсэ вераськисько. Оло, кылын уз вераськы но, гуртмы пичи гинэ, 300 луоз-а, уз-а адямимы, пиналъёсын, мӧйыосын суро. Озьы ке но, больницамы вань на, школамы сюрес вамен гинэ, ужаськом ми трос пиналъёсын. Пиналъёсмы асьме гуртысь ичи, соосты ваё мукет гуртъёсысь автобусэн. Соосын но шуг ужаны. Но пиналъёсынгес ужаськом, егитъёсмы ӧвӧл ни, гуртмы мӧйме. Миськом кружокъёс трос. Пичи пиналъёсын садикын ужаськомы. «Кизили» нимаське, кырӟало соос, экто, тани татын веразы, удмурт пиналъёс, пе, сценкаос, спектакльёс уг верало чебер удмурт кылын. Туж но со соос милям верасько. Но ми соосын ёросэ но потыны ум быгатӥське. Автобусмы школалэн гинэ. Школалэн автобусэз ке, ми школалы дун тыриськом но, автобусникмы шуэ: мыным 200 манет сётэлэ на. Ми пичи пиналъёсты школаысь ум быгатӥське поттыны ёросэ. Тӥни озьы пичиоссэ но, бадӟымъёссэ но, кружокъёсмы ужало, асьмеос вычыр-вычыр ӝук кадь пӧзиськомы гуртамы, ёросэ потыны туж ӵем ум быгатӥське. А тани татчы, шуом, милям ещё кыдёке, ум быгатӥське. Удмурт кылынгес милям фольклор кружокмы но вань, мукет но, «Чеберина» но ортчытъяськом, «Пичи Чеберай» но, «Пичи Учыпи» но, удмурт кылын трос мероприятиосмы. Соин-а, мар-а, Кез ёросын малпазы ми доры усьтыны удмурт центр. Проектэз та вал Удмурт Кенешлэн азьло тӧроезлэн Елена Борисовналэн. Но со проектъя кӧня коньдон висъязы, ми сойлы библиотекамес тупатъямы. Шуизы вал озьы: библиотеке, пе, усьтом ни тӥлед музей, милям сое потэ вал лэсьтэммы удмурт корка пуш кадь. Всё ӟусъёсын, зӧкгурен, перепеч отын пыжыны мед луоз, куноосты пумитаны мед луоз шуыса. Ми солэсь полъёссэ но всё воштӥм, красить карим, проводъёссэ вошъям, тылъёссэ тупатъям. Библиотекалы инты ӧз шедьтэ но, отчы библиотекаез ик иннязы. Пичильтак гинэ сэрег сётӥзы вашкала арбериосын но, сое табере библиотека но, музей но шуыны. Мукет секциос но кулэсь, но таиз укыргес кулэ. Мар шуэм, со кулэ. Культура вань ке, адями вань. Культура ӧвӧл ке, адями ӧвӧл, со адями ӧвӧл ни. Уг тодӥськы, кин со, но со адями ӧвӧл ни. И кӧттыр кулэ одно ик. Но кӧттыр понна адями уг луы. Культура ке ӧз луы, номыр кулэ ӧвӧл ни. И мон туж шумпотӥсько. Асьме тани секциен кивалтэ Пётр Павлович Данилов, чиновник ӧвӧл, а культура удысысь адями, и со туж зол быгатыса удмуртлык вылэ ужа. И мон юромо солы шуыса, монографиме вайи, «Человековедение» шуыса нимаське, татын одӥг главаез этнокультура шуэмын, асьме калыклы сӥземын, и мыным кадь потэ, та пайдаё луоз выль депутатлы, и асьмеос ӵош азьланяз ужаны кулэ удмурт калык понна. Ӧй мына вал на асьмен, культурной политика асьмен ӧвӧл. Ӧвӧл со. Не только программа, политика лэсьтоно, вань аграрная политика, национальная политика, луыны кулэ культурная политика. Тани культураез ваньмыз вала кадь, мар со ведь. Вала но уг но. И туж вроде вань, золгес укыр вала дышетскем адями кожаськом ведь. Оло кытчы дышетскемъёс трос. И соос удмурт культураез вашкато. Ӝутӥськом кожаса. Азьланяз укатано, кизилиды золгес мед пиштоз. 5 минут гинэ, всё равно верало учырез. Тодосчи шуыса, мынӥ калык куспо симпозиуме Москве, Институт культуры Российской академии наук радъя, доклад лэсьтӥз туж зол профессор, и мон бадӟым куараен залысен юан сётӥсько профессорлы: «Можете ли вы сказать, что самые культурные люди работают в Министерстве культуры?» Кыӵе реакция вал? Ха-ха-ха! А профессор шуиз: «Я так утверждать не могу. Если Министерство культуры уг ужало самой культурной адямиос, значит, мар со культура?» Юанпус, бадӟым юанпус. И мынам валамея, дышетскем адямиос урогес луо, а культурамы куашка. Самой зол культураез Башкириысь удмуртъёслэн. Малы? Малпаськелэ, соос кыдёкынгес Москвалэсь, соос кыдёкынгес Ижкарлэсь. Ижкарын самой зол культура ӧвӧл. Гуртын, гуртын. И гуртысь потэмъёс, кинлы пыӵаз удмурт сям. Тани туж зол удалтэм адями вань, Англаш ӧрен вордскем Надежда Семёновна Полякова, солэн ансамблез туж зол весь выльдӥське, выльдӥське. Вала туж зол культураез Сидоров Геннадий Евгеньевич, молодец, султэ Геннадий Евгеньевич. Али со дася удмурт нылкышнолы сӥзем синпелет. Березин коньдон сётӥз ини, коньдон адями, и тӥ но пыриськелэ татчы, та ужлы. И вот вань сыӵе адямиос ведь, валась марымез. Татын пуке Пантелей Николаевич Кузнецов, 400-лэсь уно кылбурчи, данъяськисько Алнаш. 800-лэсь. Ваньмыз тодэ тонэ, Пантелей, али солэн юбилеез вал. Вот. Но мар бордын ужпум? Ваньмыз дунъя но вала ансамбльзэ Надежда Семёновналэсь. «Айкаез» ваньмыз. «Айкайлэсь» вылӥ быдэс дуннеын ансамбль ӧвӧл. Ваньмыз дунъян вала. Вот вопрос. Али «Дарт» газет потэ, о ведь, марымын. «Удмурт дунне» поттэ «Дарт» газет егитъёслы. Отын юаллям егитъёслэсь, соослэн сайтсы вань, ог 400 адями котыразы уже соослэн. Соослэн ӝыныез иностранной кылын, со продвинутый бен мед луозы. И юало, кыӵе тынад яратоно ансамблед. Отын кунгож сьӧрысь ансамбльёс, асьмелэн сыӵе модный кылъёсын, иностранной кылъёсын ансамбльёсмы вань, соосыз верало, одӥгез но «Айкаез» уг вера, одӥгез но «Чипчирганэз» уг вера, одӥгез но «Зарни шепез» уг вера, «Инвугурез» уг вера и так далее. 400 адями, самой продвинутый якобы марымъёс ведь. Валаськом асьмеос культураез. Тани туннэ нуналлы асьмелэн поттэмын, «Герд» газет поттэмын ведь. Ортчытэмын, мар, «Дорвыжы» фестиваль. Значит, кутэн, вашкала куэн дӥськутэн, о ведь, якобы та удмурт культура. Ӧвӧл со удмурт культура. Удмурт культуралэн, удмуртлыклэн шорсюлмыз йӧнолык. Йӧнолык. А не кут. А не кут. Кутэнэз ветлэ вашкалаос. Лыдӟоно, гажано эшъёс, археологъёслэсь гожъямзэс. Историмес ум тодӥське, культурамес ум тодӥське, гожъяськомы кут со. И котькытын кут. Бурановскийлэн но али музее, это музей ӧвӧл. Каримов ваем киужъёсын марымъёсыз выставкаез отын, ваньмыз кутэн. Мон тӥни тазьы чырекъяй ай Каримовен. Кутъёстэ быдто. Тон шуисько, ваньмыз бигеръёс но кутэн ветлӥзы, ӟучъёс но, но кинлы кутэн уг потты. Но кытчы но музее но уг данъясько. И вот таӵе вераськонъёс, куректонъёс. Гань-гань вераны тае уг лу. Значит, берпум тезисэ таӵе. Берпум тезисэ. Асьмеос гожъяськом. Дискотека со туала культура ведь. А удмуртэз бере кылемын. Эстрада со туала культура. А вот Пантелей Кузнецовлэн выл-вылъёсыз ведь. Постниковлэн. Со бере кылем культура гожъяськом. Озьы озьы. Та бордын туж зол ужаны кулэ. И егитъёс табере малы удмурт кылэз уг дышето, малы удмурт луэмзы уг поты, соос кожало. Удмурт со тани кыӵе, таӵе луэмзы уг поты соослэн. Соослэн продвинутый луэмзы потэ. Альберт Алексеевич. А соослы валэктон уж нуно. Альберт Алексеевич, значит, туж бадӟым тау. Мон валай, что Пётр Павлович монэн быдэсак соглаш, выльысь люкаськом, ортчытом бадӟым залын конференция, и быдэс нунал та пумысен вераськом, и кылдытом программа. Тау, Альберт Алексеевич. Альберт Алексеевич, верасал, тау. вераз. Али но фольклорный праздникъёс дыръя, конкурс дыръя, кин потэмын вал кутэн, кин туж шатэм потэмын вал, со ик потӥзы данэ. Асьмелэн жюриын но озьы пуко, кутэн ке потэмын тон фольклор, кутэн ке потэмын тон фольклор ӧвӧл, вот тӥ шонер верады. Удмурт адями кутэн ӧз ветлы, со курадӟон вал. Курадӟон со вал. Соос ветлӥзы промо, а вашкала дыръя, вашкала дыръя. Кулэсь вал пыдкучазы вашкала дыръя. Оло, мыре кутэн ветлӥз. Кутэз дӥсязы ёрмыса, со ёрмон. Давайте кут сярысь асьмеос ортчытом нимысьтыз конференция. Малы ке шуоно, мынам художественной синмы учкыса, кибашлыослэн уженызы быгатыса, ачим кибашлыослэн учкыса бере, мон котькуд адямилэсь, кин лэсьтэм ужзэ, дунъясько, соин со кибашлыослэн лэсьтэм ужзы. Улон кулэлыкъя лэсьтэм ужзы. Сое мынам верам потэ. Так, мынам, пожалуйста, Анна Сергеевна Зоева. Студентъёс, ваньмы тыршиськом, кызьы быгатӥськом, удмуртлыкез но культураез ӝутыны. Тани мынам яраме потэ кыӵе предложениен пырисько. Котькуд гурт, котькуд черкогурт но, пичи гурт но мед асьсэлэсь кизилиоссэс утчалоз. Тани ми алигес ветлӥм Играе Кедро-Митревские чтения. Кедро-Митрей писательлы 120 арес тырмиз. Тани татын министр культуры пуке, культура министр Игра районын, Чирков эш, господин Чирков. Туж быгатыса кивалтэ, со Кедро-Митрей соослэн бренд луэмын ни, бренд. И вот мон малпай, кытчы ми писательёсын ветлӥськом на, студентъёсын, брендъёс данъяса кыӵе районъёсы но гуртъёсы. Тани 18 числое ми мыном Шарканэ, Широбоковские чтения ортчытом. Со уже традиция. Алигес толон валлян ветлӥзы, Широбоковез данъяны ветлӥзы Дэбес районэ писательёс тоже. Тани Варзи-Ятчиын уже кылдӥз сыӵе группа, дышетӥсьёс огазеясько, институт совершенствования учителя кивалтэмзыя, ортчыто Байтеряковские чтения. То есть уже нимъёс асьсэлэсь, районъёс асьсэлэсь нимзэс бренд карыны турто. И со котыртӥ лэсьто культурной но, научной но, учебной но клубъёсыз дышетско актёрлы удмурт театрлы, егитъёс. Ваньмыз соос быръемын Удмурт Элькунысь котькуд гуртъёсысь, кудъёс мылкыд каризы тон конкурсэ пыриськыны. Но шуэм потэ, удмуртъёс уло Башкортостанын, удмуртъёс уло Татарстанын, Пермь улосын но, котькытын но, соос огзы но пыриськыны ӧз быгатэ. Малы ке шуоно, та студентъёс дышетско бюджетъя, кудӥз сётӥське Удмурт Республикаысь. Соин ик туннэ вераны ке, Леонид Григорьевич Романов, со Марий Эл Республикаысь, Сизныр починкаын вордӥськемын, будэмын воргорон, туннэ нуналысь главный режиссёр удмурт театрын луыса ужа. А талантливый удмуртъёс, зэмос удмуртъёс луыны яркытэсь быгато, кудъёсыз отын вордӥськемын, и кызьы ке но татын югдур палэнскыса шуиз асьмеян. Кыкетӥ люкетсэ мынам верам потэ, асьмеос тани ӵемысь кырӟанъёс, мероприятиос, фестивальёс ортчытонъя ыштӥськом ни кулэлыкзэ академической удмурт искусствоез азинтонъя. Корепанов-Камский, Геннадий Корепанов, кудъёсыз классической произведениос лэсьтӥзы, «Наталь», «Италмас», и соосын ышиз-быриз ни академической искусство. Туннэ нуналлы солэсь кулэлыкзэ асьмеос чылкак но ыштӥмы ни. И туннэ югдуръя вераны кулэ, та направление, академической искусствоез азинтонъя удмурт калыклэсь одӥг специалист но уг дасяськы. Туж шуг югдур кылдэмын та учыръя эшшо, куке профессиональное искусствое весь вань егитъёс, ваньмыз, кудӥз удмурт кылэз тодо, соос лыкто гуртысь. Кызьы соослы выжыяськоно профессиональной коллективъёсы, татчы Ижкаре, шуом, профессиональной коллективъёсы? Улон интызы пумысен, социальной статуссы пумысен, кызьы соослы квартира шедьтоно, кызьы уждунзэс будэтоно соослы. Малы ке шуоно, али 5 процентэн егитъёслэн программаязы улон инты басьтонъя ке но, квартира, шуом, 1 миллион сылэ ке но, 100 сюрссэ кут но пон нырысетӥ кредитдэ усьтон понна. Но куке талантливый егит адямилэн анай-атаез колхозын, гуртын улэ ке, со нокызьы но 100 сюрсэз шедьтыны уг ни быгаты та ипотечной кредитэз усьтыны. Таӵе шуг-секыт проблема вань. Табере кыске асьме Удмурт Элькунмы будэтэм музыкальной колледжын, культурая колледжын дышетскем нылпиос, кудъёсыз мыно консерваторие, кошко дышетскыны. Статистика возьматэ, тросэз-а берытско татчы, асьме Удмуртие ужаны. Мар бордын причинаез солэн, соосты буш кошкем кужым луэ со, кудъёсыз ке шедьто небыт инты, палэнэ кошкыса и выжыясько, а асьме доры уг быгато бертыны. Мон малпасько, трос кызьы ке синмаськымон программаос, проектъёс лэсьтӥсько, но кыӵе ке но тани та верам югдур, со уг тупатскы туннэ нуналлы, со кыӵе ке но сюлэм висён кыле туннэ нуналлы, малы ке шуоно, аръёс ортчыса, со бер луоз, уже тазьы тани шара вераны. Мынам Геннадий Евгеньевичлы кыл вераны шуисько вал, но али дырмы ӧвӧл ни, Геннадий Евгеньевич Узей-Тукля кибашлыослэн юртсылэн кивалтӥсез луэ. Кибашлыослэн юртъёссы туннэ туж усто чарман асьме республикаямы, малы ке но шуоно, со научно обоснованной, научной консультантъёс вань, кудъёсыз со ужез лэсьтыны, азинтыны быгато. Соин ик мукет республикаосын ӵошатыса, асьме Удмурт Республикаямы кибашлыослэн ужрадзы туж усто, быгатыса лэсьтэмын. Ужмес азинтыса, милям дыре вуттыса, мынам вераме потэ на. Туннэ нуналлы эшшо туж бадӟым кулэлыкез вань культурамес, художественной самодеятельностьлэсь коллективъёслэсь кивалтӥсьёссэс туала омыръя дышетыны, шуом, кулэлыкез вань выльысь но выльысь курсъёс ортчытъяны, Зинаида Николаевна, культура министерство пыр. Сое лэсьтыны, ӧтьыны кулэ. Кызьы шуом, коммерческой пыр-а, ужрадъя лэсьтыны-а, бюджетной пыр лэсьтыны-а, малы ке шуоно, котькудӥз кивалтӥсьёс бадӟым юрттэт басьто, куке соос татчы лыкто дышетскыны, научно-практической курсъёсты ортчытыны, кык-куинь нунал карыны школа фольклора, школа тани нылпиосты будэтыны, нылпиосъя ужаны. Вот тани учыръёссэ вераме потэ. Верано, эшъёс, ужмес йылпумъяса, мынам вераме потэ тани, та асьмелэн съездмылэн постановлениез луыны кулэ лулчеберет удысын верам кылъёс. Асьмеос соин люкаськимы, шара вераны мечтӥм асьмеос шуг-секытъёсмес. Мон тодӥсько, татын трос веранъёс эшшо кылдэмын на вал, но дырмы уг ни тырмы. Али проектаз гинэ гожтэмын тани таӵе тани вазиськон. Ижкарын лулчеберет удысын. Ижкарын удмурт лулчеберетъя центр усьтон сярысь Удмурт Элькунысь кивалтэтэ вазиськоно. Вань талэн кулэлыкез. Туннэ нуналлы мынам валэктэм потэ. Корреспондентъёс, удмурт интеллигенция, писательёс, поэтъёс, артистъёс ӧвӧл интызы, кытын соос огъя пумиськыны быгатысалзы. Кыӵе ке но пичи творческой пумиськон артистэн, творческой пумиськон егит арлыдо писателен, кылбурчиосын тодматсконъёс, пумиськонъёс, кытын луысал кыӵе ке но шуныт удмурт омыр, асьмелэн Ижкарын таӵе асьмеос чебер инты шедьтыны. Сыӵе вазиськонлэн туж кулэлыкез вань кадь потэ. Озьы-а малпаськод? Вань, вань. Этнокультурной туризмез азинтонъя программаосты дасянлэн ужаз пыриськоно. Та пумысен али туж та пумысен актуальной вераськонъёс пото, асьме элькунмылэсь чеберлыкзэ валаса, лэсьтыны таӵе проектъёс, малпанъёс, тани Кылбабай пумысен на верамы ни Шаркан ёросэз. Котькуд районъёсын али малпанъёс кылдо проектъёс лэсьтыны туризмъя, калыкез кыскыны, со вылысен коньдон кыӵе ке но шедьтыны, азинтыны тани та ужез туризмъя. Режиссура но драматургия, звукорежиссура удысын ужаны удмурт ӧнерчиосты дасян сярысь Удмурт Элькунысь лулчеберетъя, печатья но ивортодэтъя министерствое вазиськон лэсьтоно. Та пумысен шонерлыкез вань ведь талэн? Вань, вань. Вань талэн. Но курсъёсыз ортчо, только со курсъёсыз туж дуно. Озьы гинэ уд мыны. Простой режиссёр, клубын ужась режиссёр, отчы мыныны уз быгаты. Муниципал лулчеберет ужъёслэн материально-технической базазэс умоятон, калык коллективъёслы юрттэт сётон вылысь тросгес коньдон висъян сярысь Удмурт Элькунысь лулчеберетъя, печатья, ивортодэтъя министерство вылысь вазиськоно та пумысен. Крезьгуръя суредаськонъя технология нимысьтыз удмурт лулчеберетэз инъетэк кутыса, выль программаос дасян но соосты дышетон ужъюртъёсы пыртон сярысь Удмурт Элькунысь министерствое тоже вазиськон лэсьтоно. Туннэ нуналлы вераны кулэ, асьмелэн огъя ӧвӧл даже целенаправленной программамы литературая, музыкая, кибашлы, киужъёсъя нуон предметъёсъя школаосын, кытын бадӟым инты висъяське именно асьме удмурт культураез, удмурт чеберлыкез возьматон удысъя. Мон ведь уг шуиськы, что Степан Широбокез тодыны кулэ удмурт нылпи гинэ. Соин данлыкез Удмурт Элькунлэн луэ, куке асьмеос шедьтӥськом, валэктыны быгатӥськом, чеберлыкзэ возьматыны быгатӥськом мукет калыкъёс пӧлын асьмелэсь дано адямиосмес. Со луоз и Степан Широбоков, со луоз Титов, со луоз мукетыз, Пётр Блинов, но весь ваньмыз та ужъя тани кыӵе ке но огъя кык министерстволы, тодон-валанъя министерстволы, культура министерстволы огазе программа лэсьтоно, кудӥз директор куреме кулэлыкезъя гинэ медаз учкы, а ӵектон сётоно вылысен та малпанъёсты пыртыны дышетон программае нылпиослы ивортодэ сётон пумысен. Вань-а тани тантатань веранъёсмы вылэ эшшо, тантатань вераськонмес али кӧня ке минутмы кылёмы на, огъя эшшо йылпумъянзэ лэсьтом на, собере асьме нимысен асьмеос ивор сётомы та съездамы. Соглашатӥ? Одӥгзэ гинэ уг валаськы. Асьмелэн вань общество культуры дэмен. Соку кин со? Ми татын уманчиське, министерство культураез воштӥськом, а малы со нокытын но тазьы не находится? Кин понна со, ма понна и кин со соку? Иван шонер-а? Шонер. Со шонер, но всё-таки Удмурт Кенеш со головное предприятие, Алевтина Ивановна. А со, вот, так, Кенеш со, если будь добр, Удмурт Кенеш тоже командует дэменам-то. Мон озьы адӟисько. Они всё-таки президент больше. Вот. Над ними. Шонер. Шонер вера. Да. Мон уг валаськы. Сое шара вераны кулэ. Да. Сое шара вераны кулэ. Таре, пожалуйста, граждан Божественный, пожалуйста, Пермь улосысь, Гондыр гуртысь художественной кивалтӥсез, клублэн директорез Вячеслав Минкаметович Миндикаев. Кык кыл гинэ, пожалуйста. Одӥг кыл гинэ вопрос вань, пичи гинэ. Юрттэт курон. Милям ансамбль «Тюрагай» тани 30 ар ужа ини, народное звание нуиськомы, туж. Калык тодэ сое, Пермский крайысь тодо. Удмуртиысь тодо. Знаменитый ансамбль. Но юам потэ сыӵе вопросэн. Удмуртиын, тодӥськом ми, арганчиосты, баянистъёсты туж трос. Мылкыд ӧй карысалзы меда ми доры баянистэ мыныны? Вячеслав Минкаметович, вералэ, пожалуйста, таӵе вазиськонэн вазиськиды, таре мар юан возьмасалды лыктыны мылкыд карись муртлы? Да. Тӥ мыным улон инты сётоды-а шуыса? Пинал но, телеканал но, и всё, проблема решается. Сётоды-а? Можно семья, можно семья, тэк улон инты сётоды. Ведь тани учке. Мон весь ваньмыз умой тодӥсько. Кык кыл гинэ. Али ортчиз милям но толалтэ тылгусь, азьло кызьы ортчиз милям пересьёс, и дӧдьы кыткон вал со. И милям сыӵе просьба вал, что вот Министерство культуры весь письмо. Первый письмоез кытчы кыштӥллям. Кыкетӥзэ лэзим, приглашаем мар шуыса, делегаты приглашаем. Татчы келяды, да, министерство, милям министерство келяды. Завьялов. Нет, Заварин лэзим. А, Владимир Николаевич, министерство Миннац. И куримы вал кыӵе ке но коллективез лэзим шуыса. Вот, туж юаськом, одӥг арня, кык арня ортче, сэре кызьы но озьы лэзизы Марчан гуръёсыз. А кылем арын вообще тоже ыштӥзы озьы. А мы вроде стараемся кызьы ке но. Так, валай. Пожалуйста, баянисты пумысен гожтэ, официальной гожтэ, Колледж культуры, музыкальный колледж. Эшъёс, асьмелэн йылпумъяськиз та пумиськонмы.